guhera ejo muca mutangira gusigurira abo bantu batunze ivyo vyuma. Iyi zone yose irimwo hagati aha bavuze bidatembera, ico ngira nongereko nta nikibayo nta nigitahayo. Iyo zone yose twavuze ndabigarutseko, iyo yose y'indani kugimeze nta moto itahayo, nta bajaji itahayo, nta kinga ritahayo. Muri iyo zone kujya bayiderimise, imoto tubonayo ni moto y'igipolisi, ni moto ifise plaque ya leta gusa, nta kinga dusubira kubona muri iyo zone yose. Urarura mugabo uranyobwa kandi umuntu arawumira ugashikayo. Oko babarakora babaza nyabura kotonekara kotaraza aho rero muramwumva yari nyina ngo yawewe. Okay, mushinga nahe rero ndabaramukije. Turabaramukije natwe. Namahoro. Nyamara turashima. Akanika kandi kanya turonse keza ko kuganira ku tuntu twija no hino. Hari byinshi biko byaba ku isi, hari intambara, hari byinshi by'amahoro, by'intambara, byo kunezerwa, byinshi biko byaba ku isi. Ariko turazi ikiri ko kiravugwa cyane mu radio ni intambara iri hagati y'Uburusiya n'igihugu ca Ukraine. Sure mu Burundi mu masaha make tiko turavugana niyo ingingo yo kubuza abakoresha amapikipiki, amakinga n'amabajaje izoja igiye kuja mu ngiro. Uno musi naravye urwandiko ku rubuga ngurukana mu bumenyi userukira umukuru wa Mukaza avuga ati on ne mange pas d'omelette si on ne prépare l'omelette sans casser les œufs. Iryo jambo uryumva gute? Kuko leze ngaha yashitse kuvuga akababaro abo bakoresha izo ngendanwa amapikipiki amakinga n'amabajaje barimo nibo baba yamagi nibo bamenaguye. Iyo mvugo ubona ibereye umutegetsi nk'uyo? Iyo ngingo nivyo yarafashwe ifatwa hatanze proposition na ntuzenya na comité d'experts canke ntuzenya des techniciens amatière y'intuzenya y'uruza n'uruza mu mabarabara. Bagenda barabiproposa ntuzenya ministère de l'intérieur, hama nabo baravuga bati ingingo twashaka kuyishira mu ngiro iki n'iki. Twabonye benshi batari bake haba mu ntuza ku réseaux sociaux, abarundi batari bake berekanye yuko batari à 100% d'accord avec iyo ntuzenyo ngingo y'ukugabanya espace de travail canke espace de circulation y'amantuzenya abasanzwe bakoresha izo tuk-tuk amantuzenya amamoto n'intuzenya n'ivyo vy'intuza vy'amakinga. Ni novuga yuko n'ingingo yafashwe irafatwa nivyo nta ushobora guharira n'umuhamba leta n'ikindi kintu ushobora kuyihangara, ariko kandi nibaza yuko dans les conditions normales nibaza yuko umutegetsi imbere yuko afata intuzenya ingingo yategerezwa kwishira mu kibanza c'abagira yifatire akaraba akajandetaye, kuko nyakubahwa umukuru w'igihugu niwe yavuze ati bamubajije ico kibazo aravuga ngo ntashobora kwemera yuko ngo asacrifice ngo amantuza ngo abantu ngo barenga 30 ngo bahitanwa n'amantuza na max ngo kundwi bahitanwa na max dayo mwibarabara. Gutyo rero ngo yuko iyo ngingo vyanga vyakunda gutegerezwa kuja mu ngiro. Ndetse na ntuzenya na ministre de l'intérieur ntuzenya Gervazi Ndirakobuca nawe nyene kandi yarongeye arayishimangira. Cyo ikibazo cyo kibajijwe n'umushinga mateka atowe ngaha muri meri ya Bujumbura bita Rukeke, kuko yeye yakigarutseko hasa uona gomba hasa nugusa nukumengo president w'intuzenya w'inamashinga mateka ntuzenya Geraze Ndabira yasa n'udashaka yuko ico kibazo kigaruka, ariko ntuzenya ministre de l'intérieur yarutse aruka acishuyeko. Nivyo mu byo tubona tugerageje kugira ntuzenya analyse mu majambo yavuzwe n'intuzenya na ministre de l'intérieur nawe nyene urabona yuko arabona yuko ari ingingo itoroshe kuko hageze yavuga ati urarura ariko uranyobwa arazi kurura. Twe tutadufata ngaho rero kuntuzenya kuri iryo jambo ati urarura kubera iki avuze yuko urura. Ari abatunzwe n'intuzenya n'ivyo vyuma turekeho nagomba ko bari basanzwe bagiye intuzenya bakoresha ubwo buryo bwo kwiyunguruza baca amafaranga nk'abo amatuk-tuk abantu z'abataxi abantuzenya amanuza amataxi moto nabo bantuza abataxi vero tubanze turekane nabo
kuko hariho abandi bari basanzwe bakoresha ivyo vyuma mu kuja mu mirimo ya misi yose mu kwanga gucererwa mu buzima baba barimwo, kuko urazi yuko abakoresha ivyo vyuma ntabwo bari abantu bose bari basanzwe babikoresha mu guca amahera. Hariho ababikoresha nk'uburyo bwo kwiyunguruza kugira bashobore gushika ku mirimo yabo ya misi yose. Ariko rero umva rero hageze yaho bavuga bati ivyo vyuma nibitegerezwa kuja mu ntuzenya gushika mu bibanza bimwe bimwe ku mvo z'intuzenya z'umutekano, ku mvo gukinga amantuzenya amasanganya ategwa mwibarabara petetro na bamwe mu bagenda nayo mu bakoresha ivyo vyuma. Nibaza yuko mu ngingo yihuta cyane, nibaza yuko kutari kubahagarika. Hari ibikorwa byinshi vyari gukogwa imbere yuko bagera kuri uwo mwanzo wo kuvuga bati turabahagaritse, kuko iyo ngingo novuga yuko yaje giturumbuka ntawe wari yiteguriye. Chobaza umuntu yari yatsi deni agenda kugura nk'intuza nk'imoto canke izo miliyoni zikunda agenda kugura izo ntuzi zo bajaj canke izo ntuzi izo tuk-tuk. Ntibigiye kumworohera kuko ivyo ni kuko urazi nta muntu agura ntuza tuk-tuk kugira yiyunguruzemo, bazigura kenshi kugira bashobore kugira intuza kuzicisha amafaranga. Kandi baza yuko umuntu uzenye nk'imbere yuko ntuzenya leta ifata iyo ngingo, hari gutangura kuza d'abord ntuzenya itegeko itangura kurimita ntuzenya entre y'ivyo vyuma, kuko usivye ntuzenya abari basanzwe bagiye ntuzenya bavyiyunguruzako, ivyo vyuma kenshi vyagurwa n'abantu babicisha amafaranga. Uyu munsi turibaza tuti abari basanzwe bafise amantuzenya amagaraje bagiye kubaho gute? Abari basanzwe banyonga ivyo vyuma bagiye kubaho gute? Ni kuvuga abashoferi. Abari basanzwe ari bene ivyuma babiguze kugira biteze imbere n'imiryango yabo bagiye kubaho gute? Mbe amashirahamwe yoyo yarasanzwe azana ivyo vyuma canke ama entreprise yarasanzwe azana ivyo vyuma abirangurira hanze bigiye kugenda gute? Imiryango yabo igiye kubaho gute? Mbega abantu bari basanzwe bakoresha ubwo buryo ko ari nabwo buciriritse burya ngaha mu Burundi n'abantu bake bashaka kuyunguruza bakoresheje ntuzenya taxi voiture, uyu munsi bagiye kuzokuyunguruza bigenze gute? Abahora batonda ku kazi bakoresheje izo velomoteur ubu ntuzenya moto buto nagomba butari yazaje yo kunguza abantu, kuko kenshi abantu zenya mu bari basanzwe biyunguruza usivye abakoresha amanuza amavelomoteur ubu moto bita jokuki busanzwe bukoreshwa mu gisagara cyane automobilette baja ku buzi bwabo. Uyu munsi bagiye gutonda ku buzi gute? Hari ibibanza bimwe amakartier amwe amabisi adashikamwo, bazoza barayashikamwo, bazoza bararonka uburyo amanuza amabisi bazoza barayaronka gute bashoboye gushika mu ntuzenya ku mirimo yabo badashoboye gucerera. Dora turi abantu zenya defile zengene zikunda kwibonekeza mu ntuza mu gisagara ca Bujumbura, iyo hageze ku masaha y'untuzenya ku masaha y'umugoroba abantu bamwe barataba bava ku buzi, basanga imirongo bakubise ikazima, ugasanga batonze hajya hahuze isoko, ugasanga bakwa kugira hariya hepfo ku ntuzenya bakarenga hariya kurunza kuri parede zaho. None ko amabisi atongerejwe bagiye kuzoza barabigenza gute? Kuko nimba bahora bashika mu ntuzenya bamwe mu bahora bagiye ntuzenya biyunguruza n'ubwo buntuza buvelomoteur baja ku buzi, bazoca batangwa nabo kuja gutonda amantuza ku mabisi, ariko ayo mabisi nayo ubwayo afise ubuke ntazobakwira. Bagiye kuzoca babigenza gute? Alex, tuvugana ukuri, nivyo iki kibazo gisa n'abantu benshi babuza ayo bacira nayo bamira, ndetse urimo uranaraba n'umuntu agomba kukivuga ko ubona ko agasha. Natwebwe sinzi impamvu dushoboye kukigira ko intuza ko ikiganiro, kuko kuntuza ko igenekezo rya 10 na kangahe igenekezo rya 14 nimba nibuka neza ntuzenya Parseme na Olicom bari bagerageje kugira ngo bashobore kugira ntuzenya gukuranya ntuzenya bamenyesha makuru akomeye bagiye nuza communiqué de presse berekane aho bahagaze ukijanye n'ino ngingo. Ariko igipolisi nticabemereye yuko iyo ntuzenya iyo nama iba. Bace basora ntuzenya declaration baratanga n'amantuze ama alternative bashoboka kubijanye n'ino ntuzenya n'ino ngingo yafashwe na ntuza na Ministère de l'Intérieur. Ariko kandi vyongeye je ndema yuko itafashwe na ntuzenya na Ministère de l'Intérieur, kuko ari ingingo nyinshi zagiye zifatwa na ministère ugasanga ari ingingo nziza cyane, harimo ibi byo kuntuzenya byo kubomora amazu yari yubatswe mu bibanza bitabigenewe, hariho ibi by'intuzenya byo kubuza abantu abategetsi kugira abantu zenya abagore benshi,
ivyo byose hari ingingo nyinshi zarimo zirafatwa na ntuzenya niyo ministere, ugasanga ni ingingo kabisa ziza gushira ibintu mu buryo, ariko ni ingingo ubwayo ntabwo yari mbi, ariko umwanya ifashwemwo ku mwanya ifashwemwo nico kimuteye amakenga, ukubera ko abantu benshi ntibari biteguriye intuzenya ingingo, uko imbere yuko ntuzenya nuvuga nti bugira umutegetsi imbere yuko ufata ingingo urategura bene gihugu kuba ntuzenya ministere d'Orientation yavuga ngo genda mubigishe mu byumvishe abari basanzwe bagendesha ibivyuma, none bavuga ngo bagomba gupinga accident turavye definition yayo ni intuze ni evenement imprévisible ushobora kuyikinga naco wokora kugira ushobora gukinga ntuzenya nivyo urashaka kwa ntuzenya nk'ico mbona mu ntuzenya mu buryo bwiza bariko barimo barorohereza mu intuza mwabene gihugu ko bari bafashe ingingo yo kubomora inzu zubatswe mu ntuza mu bibanza bitabigenewe ku mabarabara, twari twizeye yuko ariho ntuzenya projet nini yo kwagura amabarabara, kuko n'igisagara ca Bujumbura mu ntwaro zose zageze zirakurikirana ntibigeze biyumvira yuko abarundi bazotera imbere ngo babe bafise ivyuma vyinshi bishobora kuba bibunguruza iki n'iki. Twari twiteze yuko n'imiburiburi bagiye kwagura intuza ya mabarabara kugira haboneka amanuza makuru y'ivyuma vyose, usanga abantu barimo baragenda ntuza circulation mw'ibarabara ari circulation iri prizeze. Ariko rero umva ari ingingo iciza mwe kuvuga bati tugomba gukinga. Nabonye imiduga itembagara ntuze imiduga izana ibitori itembagara, nabonye za memento zitembagara, nabonye murambona ngaho mu gisagara ca Bujumbura intuza ama accident yabaye, naho ndabona yuko izo ntuze zo tuktuka arizo canke ayo mantuzenya amamoto yuko ariyo yo batembagaza iyo miduga. Ndavyibaza kandi nibaza yuko kandi ikintu kijanye n'intuzenya no gukinga amantuzenya amasanganya ushobora gukinga amasanganya mu kurungika abantu mu ntuza mu gashomeri. Iyo daye y'ingingo ubwayo niryo sanganya rikomeye ku barundi bari basanzwe bakoresha ubwo buryo, uko dufate nk'umuntu yari yagiye akagurana nk'imiliyoni zirenga 5 zo kuja kugura ntuzenya tuk azi yuko agiye kugira intuzenya kwiyungunganya agiye intuzenya yiteze imbere, iyo ngingo ikaciza ikamubwira ati ntuza guhonyura ngaha nta sanganya ryoza riruta iryo, nta sanganya ryoza riruta umumotari yahora nyonga imoto agatunga umuryango wiwe abana biwe bakaja ku ishuri bakiga, uyu munsi akazi kiwe kakaba gahagaze d'une manière brutale. Nta accident yoza isumbiyo Alex, tuvuga ko nta accident yoza isumbiyo kuko umuntu uzenya umufundi yarasanzwe akora amamoto, warasanzwe agiye afise garage ikora amanuza amatukutuku. Sinibaza yuko uyu munsi agiye koroherwa. Dufate basanzwe bafise ntuzenya bafise spare parts, les pièces de rechange z'amanuzenya z'amamoto z'amakinga z'amatukutuku. Uyu munsi babanyabuyenze bari basanzwe batunzwe n'ivyo bagiye kubaho gute, hari accident yoza isumbiza ibi ntuzenya. Nyakubaho umukuru w'igihugu avuze ati bagomba gukinga ama accident, ntashobora gusacrifier ubuzima bw'abantu 30 kundu ngo bahitanwa nayo ma accident nubwo boba barenga. Reka dufate yuko baba nashika n'ijana kundu. N'umusirikare yaragiye mu kibira arazi intuzenya mwishamba ingene vyari bimeze. Hari abantu benshi basacrifiye ubuzima bwabo kugira abandi barundi babeho. Nimba abo bantu bagiye ntuzenya bahitanwa nayo ma accident bahari, ifo yuko babalance bakaraba abantu bose duhagaritse yinuza ishene yose ari ama assurance mu bisanzwe sanzwe yarasanzwe ari charge n'ivyo bintu vy'amanuza vy'amax. Abantu baba bafise amanuza amakarte d'assurance barihirako, none harageze yuko za ikare za bike zande zideclare zikavuga bati amaccident yo mwibarabara yananiranye nimuraye mutugabaniriza abantu. Ntivyari bwabi nimba nuzere societe d'assurance zitari bwana nigwe polisi yo mwibarabara niyo yociza kuvuga ngo amaccident yabaye menshi kugira tuyagabanye ngo kugabanya ivyuma mwibarabara nibikunda. Twabonye amabisi menshi agenda arati ntuzenya imiryango kwibarabara, ayo ma video yarasirikiye abantu benshi barayabonye. None bagiye ntuzenya controle technique ngaho kuri turakubagirika bate ngo barasuzuma bene ivyo bintu. Ibintu biteza amaccident mwibarabara ni vyinshi. Ugambere na mbere haraba ntuzenya urana yuko deja n'abakora kwibarabara canke amanuzenya masinyokutye usanga rimwe na rimwe atagikora. Ico ni kibazo ntuzenya mbere ya Bujumbura ateza gufata mu ntoki bakaraba yuko amanuzenya ivyo vyapa zo indicateurs zerekana ikoreshwa neza ry'amabarabara yuko bitunganije neza
bateza kuvyihatira ko bakara kugira bagabanya amanuza amaksida ni muza mwitangwa ry'amanuza ry'amapermis de conduire bateza kuraba yuko igipolisi kijejwe ntuzenya gutanga ayo mapermis bayatanga ku bantu babikwiye bakoze ibibazo bakabitora muguno munsi amakuru adusumira harahuza wumva ngo ntuzenya ngo permis de conduire ngo ugize ukunuku urashobora kuyironka utakoze ikibazo nabo nyene bateza amaksida mwibarabara kandi benshi mu bazirondera muri ubwo buryo ntabwo ari abantu uzara bamutari gusa ntabwo ari abantu uzenyera batukutuku gusa nabi imiduga barimwo donc ni responsabilité collective y'abantu uzara bakoresha amabarabara bose bakaraba yuko umuntu ahabwa permis de conduire abikwiye hama ikindi naco twibaza yuko mu vyogabanyizo ntuzenya ama accident boraba bakagura amantu z'amabarabara mabarabara hari na yakera cyane kandi ni mato je murandaba ndimo ndagereranya amabarabara dufise no munsi nkaraba n'amabarabara ingene yubakwa muri Kenya vraiment ntaho twitaniye nivyo bamwe baragerageza gukora amabarabara hirya no hino mu gihugu muguri muraraba ubuto bwayo vraiment n'umurindi intuze igihugu cy'u Burundi kiriko intuze w'iterambere waho usanga umuntu ashaka kugenda akagura akamoto akagenda akagura akamodoka ivyo ni indisi zerekana yuko igihugu kirimo kiratera imbere kuko igihugu kirimo kiratera imbere none uza kubaka amabarabara y'iki mu gihe ataba yakoresha bahari urumva rero nk'amabara yubatswe iriya 50 hari hageze yuko n'imiburiburi bagerageza bakaya bamwe baravuga nuze ya projet yanuze yuko bagura iyi ntuzenya RN1 kugira barabe yuko boyagwe ikaja kuri ntuzenya kuri standard zimeze neza uyu munsi kamyo zibiri zihuriye mu ntuzenya muri RN1 istrago n'amagorwa ategera uko angana kugira zishoboye kubisanya none amatsida wumva atewe n'untuza n'ubuto bw'amabarabara wumva yo cagaruka ku ntuzenya bagendesha amatukutuku niki ikibazo cy'intuzenya c'ama accident haba mu gisagara haba hehe nikibazo nibaza yuko abo ba expert bagiye guhanura ntuzenya ministère de l'intérieur bari guhamagara abantu byaba ngombwa akanaja ukimbi bakagenda bakiga ibindi bihugu bitunganije amabarabara yavyo neza ingene bigenda nando kuvuga ngo ntuzenya ngo kategori y'abashoferi abanaba ngo bateza amanuza amaksida mwibarabara aksida ziracabayeho nubwo izo tukutuku zogenwa je namye mbona muri ville baragongana nta muti jayo kuva muri ntuzenya nibaze ko ari kuva muri 2012 nta moto yaja mu ntuza mu gisagara ca ntuzenya yinjira mu ntuza yarenga ku ntahangwa ngo ngara bari bazagaritse kubera yuko hari habonetse abagizi ba nabi bazikoresha mu gutera amagrenade hirya no hino mu ntuza mu gisagara cyane ivyo vyakunda kubonekeza inyuma y'amatora mugana uno munsi mbona amaksida haba arabaho urumva rero bisigura yuko nubwo bose bo bafuta nga mu gisagara ca Bujumbura bakavaho imiduga izokwambi gongana amanuzenya bazokwama imiduga izokwama itembagara kuko ari abanyonga baborewe mu isanzwe bateza no kwinisiza systeme za ntuzenya za alcohol test aka kanuzenya iyi test ya ntuzenya alcohol umuntu aba donc ntuzenya alcohol consumption aba yakoresheje bagashobora kuba bozishira ku mabarabara mu gico maze kubona coco igake umuntu urasanga umuntu nyene yanyoye ari aneta divresse mwaranyonga imodoka ngaye Bujumbura je n'ibintu bisanzwe cyane iyo bamubwiye batizana inuzenya document agatanga carte rose akekana carte d'assurance akekana contrôle technique na permis de conduire yiwe bacamureka kirenganira ntibaraba ati umuntu est-ce ari apte yo kuja kuri vola kanyonga nawe batiza amanuza amaksida mwibarabara ubunyibukije akantu gato gusa turangiriza ko akantu gato kurabona ko ajya amabarabara safi imyaka 50 yubatswe menshi muri ari Bujumbura ntiyagutse ariko abantu barongerekanye nimba yubatswe population y'Ibujumbura ari tuvuge ibihumbi 100 canke Burundi bwose ari miliyoni 5 zikaba n'ubu twaturi miliyoni 10 na zingahe amabarabara cari yaje nyene urumva n'imiburiburi twari kuba twamaze kwagura imihora y'amabarabara kabiri amarero ikindi cya kabiri nuko amabarabara kera yarafise n'ahantu haba abantu b'amaguru n'amakinga ariko ubu nta barabara na rimwe rifise aho hantu so none no kuvuga ko leta yobi bahagaritse kubera ishaka kubakorera aho hantu bazora bazicisha cyangwa no guhagarika gusa kuba bahagarike je numva umenga hari ibibazo byinshi kurusha inyishu reka twizere ko leta mvyerekta nkozi ibona gahinda abarundi insinzi bagiyemo sinzi ko batangura kwa adopta bottom up economy mengo hariko haragera
kuko siko down menga kirasendwa turabe ingene Burundi twese tubamo twishimiye ko turi abarundi twese. Ico cyo naguciriyemwo kuri ico kintu cy'umwizero yuko ngo baba bagiye kuhagura amabarabara numvije ntuzenya discours ya ntuzanya kubahwa ministre de l'intérieur arimo arasigura ingene vyagenze ivyo vyaye muri bimwe mu byo bari babajije yuko nimbaho bari umugambi wo kuhagura amabarabara ariko ngo bagiye kubiraba ngo basanga ngo ni projet à long terme ngo bisaba ngo uburyo bwinshi ngo bisaba ngo yuko ngo adodoa hirya no hino ngo kugira ngo bashe kuba boronka uburyo bushobora gutuma amabarabara yagurwa abandi nabo bari bapropoje yuko bona tungana ajya amabarabara yo mu kirere nkuko dusanzwe tubona kurya ko umuntu uza kuri Nairobi ngena amabarabara atunganye basanga y'amabarabara yo hasi yo hejuru kugira ngo boroshe ntuzenya circulation mu gisagara ariko baza gusanga ari umugambi munini ya cane baca babona yuko icihutirwa ahubwo novuga yuko ari ugukura izo ntuzenya izo basanzwe bakoresha ubwo buryo buciriritse bwo kwiyunguruza kuko je ndibaza yuko none nk'umuntu nk'aba mama bahora bagenda kuzana turengarenga hirya no hino ku masoko bagakoresha ubwo buryo kugira bashoboye kwiyunguruza vyoroshe bashoboye kudushika naho badutwara kutudandaza vyoroshe uyu munsi bagiye kubigenza azofata taxi agiye kurangura afate taxi 500 agiye kurangura imboga ze 300 azoca yunguka iki mu bisanzwe twe tubona yuko nk'uko ari leta mvyeyi burya kwisubirako ntabwo ari intuzenya ntabwo ari intuzari ubube gito so hoseze uko tubivuga so n'est pas une faiblesse buravye bakabanza bakaraba iyi ngingo bakayibangirako akaba umwanya wo gutegura abantu nubwo vyofata imyaka 10 naco bitwaye kuko nugufasha bene igihugu byo kuvuga ngo bakinga max deki niki nibaza yuko amascience ahari kubera ivyo kuko umusirikare ati umuntu bavuga ati umufundi apfira kuri chantier nta natwebwe twicaye mu ntuzenya muri studio zacu bashaka kugira accident ngaho nyeruka gira accident ugapfa ni ibintu bisanzwe bashaka kuri muratembera mwibarabara bakagutera ikazi c'est un accident donc un accident ahari yotuma abantu babura ubuzima ntabwo ari intuzenya ntabwo ari ivyuma vyunguruza abantu mwibarabara hariho ingwara hariho ibindi bitandukanye dufate ushaka gusanga nk'umuntu yarimo aragiye intuzenya yarimo aratembera wona agomba mwibarabara nta kintu yarimo araguka imodoka iramwuri none nayo wocu ugiye bazoca babwira abantu ngo unage umuntu azosaba gutembera kwiyunguruza n'amaguru bizoca bigenda gute hari ibintu byinshi tubona yuko ntuzenya ministère de l'intérieur nkuko yama yafashe ingingo nyinshi kuneza y'abene gihugu nibaza yuko banza bakaraba iyo ngingo bagafata umwanya nimba ari n'abantu bamaze kugura utwo twuma bagafata ati longevité y'intuza bibaguze ntuzenya tuk mu myaka ishaka gukora iki ntuzenya amboneta ishaka gufata nk'imyaka 10 kuri service babarindire babanze bishutwe tudeni ariko babwiye bati uzobona akiguzo nuze ibizosohoka inyuma y'umwaka mumenye yuko turi muri programme yuko tuzobabuza kutaja mu gisagara abari ngo mugiye ntuza nimba warafise nuzenye umugambi wo kugura tukutuku igira 2 canke 3 abaritegura kugura imodoka nuze taxi voiture kugira habe kubategura abari basanzwe bafite amamoto nahiga umuntu aza gusubira gutabuza imoto nshasha yibaza ngo nzoyikoresha imyaka runaka batangure donc habe procedure zo kujyanuzanya transfer yo kuva kunuza kuri ibi vyuma batifuza yuko bija mu gisagara berekeza kuri ivyo vyuma avuga bati birashaka kwinjira mu gisagara ahubwo kandi muri yo ntumbero nyene biritegura kugira iki kwagura amabarabara kuko no munsi nimba abantu bose bagendesha amamoto abagendesha amanuza amatuktuk bace bavuga bati twese tugure nuzana taxi voiture bose baca bagira ati kuyo kuja muri ville bizoca bigenda gute ya mabarabara arecari yandi nyene uzoca usanga yambute yaje ushobora udufata uvuye nko mu Kinama uja muri ville ushobora gukwita amasaha 2 uri mwibarabara none abantu bazohora bava mu ntuza muhira baja ku kazi bigenze gute uzosanga ari amwe umuntu ashobora kuvyuka saa 9 y'ijoro kugaza gutonda ku kazi saa 1 kubera iki kubera ambute yaje rero umva kuvuga yuko nimba leta itarimo irashaho uwo mugambi wo kwagura amabarabara kura manuza amatukutuku mwibarabara munuzenya mwibarabara amamoto ibiki n'ibiki byonyene ntibikwiye bikwiye kabisa kandi wo kwagura amabarabara kugira bitegurire kwakira uko nimba ari umuntu yamenyereye kunyonga abafise amapemini bazoca baje ruguru nkuko babavyibaza bazoca batangwa kuja ku bantu batandukanye tenga mudufashe mutugurira manuze taxi voiture kuba mugaro umva nk'abari bafise amamoto iki niki none n'iryo barabara bizoca bigenda gute uzoca usanga n'ubundi ari zamuye ahubwo n'imiduga ari byo bagarutseko n'imidugu wosha kwigabanya cavuga urabona ko mu Burundi banyonga imodoka bakurikije ukuboko
main gauche canke main droite ahubwo gauche akanugabanya iyo miduga akavuga ama main gauche yose niba yakure mu barabara ko ntabwo yakorewe amabarabara y'Ubujumbura kuko kuno yubatswe dukorera kuri main droite urumva naho no kudecongestinga amabarabara nico ni kintu bashaka gukorera justement ivyo vyose urumva birimwo musanze ateza kwa nuzenya processes nkaje untumye kukambye uti cangaho dufashe naravye jya nuzenya ijya tweet ya mustanere wo muri Mukaza ujya nuzenya renovation ndayihebura ndabona avuga yuko akeneye nuzenya ngo bakeneye igisagara kiri moderne kiri intelligent nkuko yanditse kuvuga nga muntu uzenya mu majambo yiwe ariko murandibaza nti est-ce tumwe twanka amabarabara yo ngaho ntuzenya mu Kinama asa nabi kubera amatukutuku n'amavero n'amamoto navyo twibaza tumwe turaraba azijya imundisi usanga ziri ku ntuzenya muri za Jabe hajya mu Nyakabiga usanga imiserege umengo niyo bagize yo gutamwa intuzenya imiceri ivyo kujya byose bisigaye mu mazu y'abantu mu mamenage basanga niyo babimena byose byo bimenwayo n'amatukutuku n'amantuza oyaye ikijana nuzanya na celebrity nibaza yuko hamwe yompa umubonano kukijana na celebrity ndazi yuko no muha de suggestion zitazosaba uburyo na commune wo nagomba zitazosaba n'uburyo ntuzenya meri ya Bujumbura ahubwo uzosanga iyo ntuzenya strategy tuzoba tumuhaye yukugira ntuzenya yukugira bagarukane isuku mu gisagara dusange amantuzenya imiserege itwara amazi imeze neza umuntu ashaka kwitara akanywera amata ugasa na cyane cyane ubona yuko barijukira gupava amabarabara biterambere ushobora gupava ibarabara ngo ugira ntuzenya nabonye no muntu muzacama batangiye guca amabarabara hamuka tusanga amamenage yose ari environnement ugasanga niho bamena imyanda bamenemwe indani ngo imvura niyagwa izobitembana nibikunda ivyo nibikunda bategeza kwegera abantu mubisanzwe ndababara cyane iyo mbonye nk'ikintu wicaranye umuti wicaranye mu ntoki ukakunanira gushira mu ngiro kandi wicaranye umuti ntuzenya suggestion tuzoba twebwe hamwe bo turondera ntagwa Kongo na rumwe tuziga tubasaba nkuko abarundi bakunda kwivuga kuko twiyumva mu gihugu cacu niyo ntererano ku gihugu cacu tuvuga tuti ivyo tubona ahandi bagiye baragira bikaresisa kandi ugasanga nta n'uburyo bwinshi bisaba tuvuga tuti twateza kuvyimita twavuga twabwira ntuzenya inzego mu basanzwe bafise ayo mabanga kuko twese twohera mu butegetsi ivyo tuzije nimba ari ivyo projet de société mfise ku gihugu vuga ni nowe nogirira bene gihugu ibi nibi ABCD nkabona kandi yuko ari ibintu bishoboka byoja mu ngiro n'abanyagihugu batenze kwidoga uwatewe iteka ryo gutogwa nkuwo ntuzenya nabonye yarakoze ibintu byo gushama ntuza malampadaire ku mabarabara n'ikintu ciza cyane yarakoze n'umuntu uzana umutegetsi vraiment yamwe akora neza bigashimwa urumva nk'ibintu bijanye n'isuku bavuze bati tugende duterere ivyiyumviro vy'ukuntu igisagara coba propre kikaba salubre kikaba igisagara wicayemo wumva yuko kimota neza cyane twotanga impinyanyuro kuko tuvuga tuti duteza gufatisha igihugu turabategetsi cyane tutarabategetsi turi mu bategeko nta ngorane muga gusa urumva umutegetsi amaze kuja mu ntuzenya muri poste runaka akaca yibagira yuko ega kuja muri poste runaka Alex ndakubwiza ukuri gico natahuye nibisigura yuko ubuzi ibintu vyose n'amahirwe gusugira gukahaja ico numva nkunda nukuja guhanuza bajya abantu basanzwe bafise ubumenyi butandukanye ukabiyegeza ukavuga ati nifuza yuko dufate nka Mukaza ibi intuzenya kaki nziza cyane ko urona yuko imwe ntuzenya henshi barasizemo amanuza mu mapazi no bigenza gute wona gomba n'abanya bitwaye uburyo buke n'abene igihugu bwabo bakabifashamo mugabo nta munyagihugu arinze kwidoga no nk'umwene igihugu dufate ntanze nk'akarorero umubwiye nti dukene kubona anuzenya espace yiwawe ahantu uri muri champ yiwawe champ de vision yiwawe hari propre ukuraza inga mu gisagara ca Bujumbura nta hantu na hamwe atagira mweneho ukavuga uti dukene yuko haba propre wibaza yuko byo dusabiki ntaco bidusaba ushirahite ukavuga uti wo tuzosanga ucafi imbere yiwe na mande runaka ubaye ikigabaro ntugiro ntuzenya isuku imbere y'intuza muryango wiwawe bakaguca mande ubuzize ubutumva bw'iwawe igisagara cya Bujumbura nabwo dukeneye korora impene nabwo dukeneye korora inka abakeneye korora gwiza umucafu mu gisagara bo bitwara ruguru byo byiza gusumba ariko igisagara twebwe twifuza ko kiba kiza cyane gusumba
murakoze cyane mushinga nahe Deo, murakoze cyane kuri ico kiganiro muduhaye. Twizere ko abaza kutumviriza zo gutera ivyumviro baza kuturungikira ama message canke bagire comment. Nuko rero ndabashimiye kuri kano kanya maduhaye kugira tuganire, nizere ko nitwabarondera kandi muzotwitaba. Ego cyane natwe tuzobita ntangorane. Murakoze cyane, mugire umuhinga mu mwiza, ubwo naho ubutaha Imana ibahezagire. Namwe Ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange, ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange. Usa n'ijuru risharije inyenyeri, usa n'akayaga ko ku mugoroba, usa n'amazi y'umusarara, ekusa n'Imana yakungabiye, ekusa n'Imana yakungabiye. Ewe Burundi uteye igomwe, imisozi n'ikisayangana, niko ikiyaya gihungabana. Ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange, ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange. Usa n'ijuru risharije inyenyeri, usa n'akayaga ko ku mugoroba, usa n'amazi y'umusarara, ekusa n'Imana yakungabiye, ekusa n'Imana yakungabiye. Yesu wakuwo mu mashoka y'inka, inyambo zawe zikwigina, amazi atemba, inyoni ziririmba, bihayagiza ubutore bwawe. Ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange, ewe Burundi
ndakuririmba ewe Burundi ngucurarange usa n'ijuru rishari ry'inyene usa n'akayaga ko ku mugoroba usa n'amazi y'umusarara usa n'Imana yakungariye usa n'Imana yakungariye wakuro mu mataha y'inka ewe Burundu guteye igomwe akayaga kagucinya nino abana bawe baguteraniye ewe Burundi ngira ndakuririmbe ewe Burundi ngucurarange ewe Burundi ngira ndakuririmbe ewe Burundi ngucurarange usa n'ijuru rishari ry'inyenyeri usa n'akayaga ko ku mugoroba usa n'amazi y'umusarara usa n'Imana yakungariye usa n'Imana yakungariye ewe